Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Nyob rau lub sij hawm no kuv kuj tshawb tshawb tau ib zaj xwm txheej uas yuav coj los tham rau peb mloog thiab. Mas zaj xwm txheej no yog ib zaj xwm txheej uas nyuam qhuav tshwm sim sai sai tam sim no xwb. Nyuam qhuav tshwm sim tsis ntev los no xyoo 2014 ntawd xwb. Mas yog li ntawd qhov xwm txheej no mas yog xwm txheej tib neeg tua dab phim nyuj vais no. Yog li ntawd kuv coj los tham rau peb mloog seb qhov xwm txheej no nws ho zoo li cas. Mas thaum lub sij hawm xyoo 2014 ntawd xwb lauj, ces yog lub sij hawm uas nyob rau lub teb chaws Moos Moj no mas lawv tab tom tuaj mus muab xyoob muab ntoo mas ua kev liab plwb ploog rau qab roob qab hav mus rau pem rau nrad mus rau tej zoov dub zoov doog puag tim tej roob loj loj es cov ntoo mas luaj ka tham luaj phawv xwb lauj. Yog li ntawd ces lub caij nyoog no ces lawv ua kev tsheb mas liab plwb ploog mus rau qhov txhia qhov chaw, tej roob tej hav laus niam laus txiv no yeej xav tias ntshe yuav tsis muaj kev tsheb mus txog ib sim no neej tiam sis ua cas tej me roob me hav no cia li muaj kev tsheb mas tshab plwb plaws tag. Mus rau ub rau no tej qab roob qab hav nce toj npaum twg los kev tsheb yeej mus tshab plaws lawm thiab no. Ces yog li ntawd xyoo 2014 no ces kuv muaj ib tug phooj ywg kiag, nws ua ib tug xib fwb qhia ntawv nyob rau hauv lub tsev kawm Mos Xom Nas Khoj no na. Ces yog li ntawd lawv kuj qhia ntawv tau ob peb xyoos, ces los txog rau xyoo 2014 no kiag ces lawv kuj sib yaum tias lawv yuav mus tua nas lawm puag pem roob pem laj loj rau sab hauv Naj Thoob puag pem no na. Ces yog li ntawd ces hnub ntawd yog hnub vas xuv ces lawv kuj tuaj mus. Tuaj mus ces lub caij no mas txiv vaj khaum siav siav tas zog ces muaj muaj nas muaj noog muaj muaj mab muaj tsau los noj txiv vaj khaum ces cia cia siab na. Lawv niaj xyoo mus ces nws muaj ib tsob txiv vaj khaum mas lawv mus niaj xyoo mus tua tua mas muaj muaj mab muaj muaj tsau ces tua laj laib kawg nkaus. Ces los txog rau xyoo no ces rov qab txog lub caij txiv vaj khaum txi ntawd ces lawv kuj sib yaum zom zaws, lawv muaj ob peb leeg, muaj peb yawg nplog na, peb yawg nplog ho yog ib yawg yog Hmoob xwb. Ces yog nrog peb tug nplog ntawd, cov nplog no los kuj yog xib fwb qhia ntawv ib yam nkaus yawg thiab. Ces lawv kuj sib yaum mus, ho muaj ib yawg thaub nplog laus taws lawm no, yawg ntawd mas muaj li 50 60 xyoo lawm ntag, laus taws lawm ntag. Ces lawv kuj mus, lawv mus txog rau puag pem ces mus txog rau ntawd ces muaj ib lub chaw uas Nyab Laj thiab Nplog lawv tuaj mus txiav ntoo es lawv cov tsheb los nres ntawd es lawv los nyob ntawd no. Ces lawv mus txog ntawd ces lawv mus tham tias, peb yuav mus yos hav zoov nraum kwj ha sab nraud, peb mus tua tsob vaj khaum loj loj es niaj xyoo tuaj tua nraud no ces cov Nplog ntawd txawm tham rau uas lawv hais tias, o, nej tsis txhob mus lauj, tsob vaj khaum nraud se tsis tau luag mus lawm lauj, mus tsis nyog lawm lauj. Ces lawv hais tias ua cas, yog ua cas no ces cov yawg Nplog nraud hais rau lawv tias, o, nyuam qhuav nag hmo kiag xwb na, nag hmo kiag xwb muaj ob yawg thab ham mus tua, mus kab mab mus tua mab nraum tsob vaj khaum nej hais nraud tiag, nraum kwj ha nraud na. Ces lawv nyuam qhuav mus nraud, ob yawg mus nraud ces ob yawg mus nyuam qhuav mus tua ib tug tsiaj dab tsi txawv txawv nraud lauj, nej txhob mus na, tsis tau luag lauj. Ces pab yawg tias, es yog tsiaj dab tsi no na? Ces pab yawg Nplog ntawd tias, u, tus tsiaj ntawd mas raws li thab ham tham mas tham rau peb, nkawd khiav los txog ob niag mas ntshai li ntshai tshee li tshee khiav los txog mas lawv tham rau peb li no, hais tias nkawd mus ces thaum nkawd mus ces yuav tsaus ntuj ntawd na, nkawd mus zov tsob vaj khaum ntawd ces nkawd mus txog ces nkawd mus ua tsuag tsuag tau chaw ces nkawd mus zov no ua cas tib pliag zoj ces ntuj txawm sib dub nciab no na. Ntuj dub nciab ces cua nplawm ntws nrov vwg, ceg ntoo ceg tog khaub tog ntoo mas poob ri ri ruag ruag zoo li ntuj yuav los nag ntag no. Ces thaum zoo li ntuj yuav los nag ces nkawd tias, ua, ua cas tsis yog ntuj yuav los nag los ua cas ne no ces nkawd kuj xav tias ntshe yog ntuj yuav los nag xwb thiab no los mas. Ces nyob ib pliag zoj xwb no na, ces ua cas txawm siv lub ntuj tsaus kiag no, tsaus kiag ntuj ntawd ces pom kiag ya teb tug dub nciab los mus no na. Ya ntxiag los mus txais ntsis ntoo mas sawv sam los mus ces los mus kiag rau saum tsob vaj khaum ntag no. Ces los rau saud ces ob yawg pom kiag tus saud loj li loj saud ces ob yawg tua, ob yawg xuas, ob yawg yeej kwv ib leeg ib rab AK ces mos txwv 30 lub thiab ces ob yawg tua pig pig poog poog mas nti nti ntwg ntwg ces tsis raug li no, tua tsis raug ces nws nce rau puag saum ntsis lawm. Ces ua cas nkawd kab kab tsis pom ne, ho tsis raug thiab, twb ua zoo tua kawg nkaus, tua muaj ib leeg plaub tsib phom cas tsis raug ne no na. Ces ua cas nkawd kab mus kab los tsis txais qhov muag tsis pom li thiab. Cas ib pliag zoj nkawd rov qab kab loo no ua cas pom peb tug nqis raws peb tug ntoo saud los. Muaj tus vaj khaum mas nce ncau peb tug ntoo rau saud ces cas nqis peb tug saud los no na. Ob tug los ob sab mas xuas los taub hau ua ntej nqis nkhaw nkham nkhaw nkham mas loj li loj cuag cov txiv thais liab loj loj es cuag tej tug me nyuam yaus mas nkhaw nkham nkhaw nkham saud los. Ho ib tug mas tus ntawd yog tus loj dua thiab no na. Tus ntawd mas twb yuav luaj ib tug txiv neej yawg no. Ces tib tug dub nciab mas los saud ces nws tus ntawd mas nws ho tsis yog xuas taub hau no na, tus ntawd ces nws ho xuas pob tw mas maj mam swb raws tus ntoo saud los. Maj mam swb maj mam swb ces ob yawg tua ntag lauj. Ob yawg ces sib tw tua, tua tus es xuas pob tw swb saud thiab ho tua ob tug es xuas taub hau los ua ntej saud ces tsis paub hais, ob yawg tua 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 tag nrho ib leeg ib lub paab mos txwv. Ces ib leeg 30 lub mos txwv nyob hauv ces tag nrho lauj. Ces saib ces zoo li tus uas swb swb saud los ces raug teb sab ntha plab sab plab no ces ib voj hnyuv tawm plaws lawm ntag no na. Tawm plaws ces thaum no ces mos txwv tas lawm ces tsis tau na, mus xwb na no ces ob yawg cia li tig loo xuas kab los lawm. Ces los txog rau nram chaw no ces nkawd los tham qhia peb li no. Ces hmo no ces nkawd tsis tau luag nyob, nkawd tsis tau luag mus yos pem ces nkawd mus rau nram khaib lawm na. Nej txhob mus lawm, mus txog ces cov nplog yeej tham zom zaws li ntawd ces kom nej txhob mus. Qhov ntawd mas muaj xwm txheej li ntawd nyuam qhuav nag hmo xwb ces nej txhob mus no ces, pab yawg nplog muaj yawg thaub nplog laus ntawd tias tsis ua cas, tsis ntshai na, mus kiag ntag, mus kiag tsis ua cas, yeej ua txiv ntxhias ntag lauj, yawg nplog laus no hais tsis ntshai tej ntawd tsis ua cas no ces lawv thiaj li, yog koj hais tias mus ces mus xwb. Ces lawv thiaj li sawv kev zom zaws ces lawv mus ces pab nplog tias, cov me nyuam lawv tsis txhob mus lauj, tiag tiag ho peb tsis dag nej lauj, tiag tiag lauj no na. Ces tiam sis mas yawg nplog laus no mas ntaus thawj hlo tias mus xwb ntag, mus xwb. Ces lawv caij kiag tsheb cav li li le le mus txog ntua rau puag pem roob rau sab roob sab nraud tom kwj ha, lub kwj ha es tsob vaj khaum loj loj es muaj muaj mab muaj muaj tsau muaj muaj nas noj ntawd ntag no. Ces lawv mus txog ntua pem no ces lawv nres kiag tsheb ces lawv muab tsheb txheem kiag rau pem kev tsheb no tas ces lawv nqis kiag mus rau nrad. Ces kuv yawg npawg no mas yawg ua ntej loo ntag no, yawg yog tus ua ntej loo ces yawg mus txog ntua rau nram lub hauv paus vaj khaum es lawv hais ntawd ntag ces tib tug uas dub nciab loj li loj pw mas ntxeev tiaj kus rau ntawd no na. Pw ntxeev tiaj kus rau ntawd mas tib tug loj loj ntsej muag mas xiav lus rau ntawd ces peb yawg nplog lawv qab na, peb yawg nplog lawv qab duj duam duj duam tuaj ces tsam no pab yawg nplog tuaj tshwm plaws ntawd ces pom dheev lauj. Ces yawg thaub nplog laus es ua txiv ntxhias, thaum nyob nram chaw nrad ua txiv ntxhias ces kom tuaj xwb tuaj xwb ntawd ces tuaj txog cev kiag caj dab xauj ntev ntev pom dheev tib tug dub nciab li ntawd ntawd ces yawg ntawd ces yeej tsis fi lawv xov ces tos nco ces xyoob nrov nqaj tom rau saud lawm lauj. Ces ob yawg nplog, ob yawg xib fwb nplog ntawd lawv qab tuaj saib yawg thaub laus ua ntej lawm ces ob yawg nrov rig rov qab thiab ces tshuav kuv yawg npawg ntawd. Kuv yawg npawg ntawd tseem mus txog ntua ntawm hauv paus ntawd lawm ces ho tsis tau tig rov qab ces tias kuv sim saib zoo zoo seb yog tus dab tsi no ces yawg saib ces tib tug ntawm hauv siab no mas tseem ua ib lub hmaj huam cai no na. Tom lawv tias phim nyuj vais es cov liab nrob liab nrob no ces ntawm lub hauv siab ces ua kiag ua ib lub zoo yam lub maj huam cai es ua tib thooj cov plaub liab liab ntawd zoo yam lub maj huam cai nyob kiag rau ntawm ob sab mis ntawd es lub hauv siab ntawd ntag no yeej tib tau plaub liab ploog ntawd ho ntawm taub hau ces uas muaj ib kab plaub hau mas npws loo ntev li ntev xiav lus rau tom nraub qaum mas ci hob xwb, cov plaub hau ntawm uas cov plaub ntawm taub hau ntawd ces ci hob rau sab nraud lawm xwb ntag no na. Ho tuag tib tug mas kua muag txias txev ho ntxi kaus nyas rau ntawd, ho cov plaub ntawm hauv siab ces yeej tib co liab ploog mas ci plas ntawd xwb ntag no na. Ces tib tug loj li loj pw ntxeev tiaj kus ntawd ces tsam no ces yawg ntsia khav khav ces uas yawg hais tias, phim nyuj vais ces lawv tias liab nrob liab nrob ces yeej yog li no ntag. Tos lawv pheej tias liab nrob no mas tus no tseem tseem liab nrob lauj no ces yawg tseem muab saib mus saib los ntawd na yawg tig ntsia pem no xyoob twb nrov nqaj to ho pob zeb ces twb ntog zom zaws pem pem tuaj ces yawg saib pab niag nplog twb dhia tas dua pem lauj. Ces yawg mam li tub tsis tau tsam no ces yawg tig loo lawv qab ces mam sib tw dhia los txog ntua pem kev tsheb pem no, txog pem tsheb no ces pab yawg nplog ces los txog pem no ces los nyob pem no tos yawg ces yawg los txog ces yawg tias ua cas nej los nej tsis hais kuv, nej yuav los nej tsis hais kuv no. Yawg thauj nplog laus hais tias, tub, tsis tau, yog hom no ces, yog hom no ces tsis tau li, hom no mas tsis tau li ntag, mus xwb ntag lauj. Kuv yawg npawg tias es puas tas koj twb kom peb tuaj ne, lawv twb tias kom txhob tuaj koj twb kom tuaj ne. Yawg tias tom kuv kom tuaj mas kuv xav tias ntshe muaj mab muaj tsau coob coob es ntshe lawv ntshai tsam peb tuaj tua es lawv dag xwb es kuv thiaj kom peb tuaj. Tiam sis mas tuaj yog hom no ces tsis tau los me nyuam li, hom no ces rov qab xwb tsis txhob tham ntau ntau na no ces yawg nplog laus ntawd mas twb ua ntej caij loo tsheb cav ces nrov le los lawm ntag ces pab yawg mam li, pab yawg hluas mam li caij tsheb lawv qab los ces los txog ces tab tom kuv ho mus ncaj nyob rau lub sij hawm ntawd ces mus txog ces yawg los yawg thiaj tias, yawg, peb mus zaum no ces mus pom kiag tus uas lawv hais tias liab nrov liab nrov ces pom kiag tseeb tseeb meej meej lawm ntag lauj kuv. Tiam sis mas kuv twb xav tias yuav muab xuas xov tooj coj los thaij rau sawv daws saib no, tiam sis cov yawg nplog ntawd sib tw dhia ces ua xyoob mas dov nrov nqaj to nce toj lawm ces tshuav kuv tib leeg xwb ces kuv tsis tau luag twb tsis tha thau xov tooj ces saib ces tib tug zoo li ntawd ntawm hauv siab ces tib co plaub liab ploog mas ci nplas ho ntawm taub hau rau sab tod ces muaj ntawm taub hau kiag ntawm hauv pliaj ntawd ces cov plaub mas npw loo npaum nkaus li yog cov plaub es yeej muab ntsis zoo zoo ho plaub xiav lus ci qhob rau tod ntag no. Ces kuv yawg npawg ntawd thiaj li tham rau kuv tias, o, qhov no ces yog uas phim nyuj vais tiag tiag ntag no. Tos tej laus lawv pheej hais tias liab nrob liab nrob no ces yeej liab tiag tiag ntag. Ntawm hauv nrob no ces liab kiag ib thaj zoo li maj huam cais tiag tiag li tsis dag li ntag no. Ces yawg kuj tham rau kuv li ntawd, es kuv tias ua cas koj tsis thaij kiag kom tau los rau kuv saib mas no. Yawg tias, o, yuav ua cas tau luag thaij na, kuv tseem nyuam qhuav thau xov tooj yuav los thaij xwb kuv twb tig loo ntsia lawv ces lawv twb ua nws dwb daws dua pem ces pob zeb ntog du dam lawv nqis hav pem los xwb ces kuv tias tsis tau tsam no ces tsis tau los ces kuv tig loo lawv lawv qab xwb ces kuv tsuas ntsia tau ib nyuag pliag li ntawd xwb no, ces kuv thiaj li thaij tsis tau. Ces kuv thiaj tias, o, yog li ntawd mas liab nrob tos luag tej laus pheej tias liab nrob ces liab nrob tiag tiag li ntawd ntag no. Lawv thiaj tham tham tias liab nrob no ces zoo li ntawd mas lawv hais tias yog tias mus tua no ces tua cov no mas uas tua tas ces yeej tsis tau luag xauj yeej tsis mus kov li ntag no. Tua ces tua nws nyob nws hauv li ntag, tus tsiaj ntawd mas nws nyob ces yeej tsis lwj ib txhis hauv thiab ntag, tos kom tau tus tua nws mus kom txog nws li thiab no. Ces ntawd ces yawg nplog tib ntshai ces yawg nplog thiaj li hais li ntawd rau uas yawg hais tias, o, me nyuam na, cov no ces tsis tau li khiav los no ces qhov no mas yog qhov xwm txheej uas tiag tiag es lawv tua tiag tiag li ntag na, tham tua tiag tiag. Kuv thiaj li xav tias muab coj los tham ua rau kev paub kev lom zem rau peb tau mloog ua si xwb yom. Qhov no mas yeej yog tshwm sim tiag tiag, nyuam qhuav yog xyoo 2014 lub caij nyoog ntawd xwb. Es yog li ntawd kuj yog ib qho uas txawv txawv kawg nkaus li ntawd na, es kuv thiaj li muab tham tham no rau peb mloog ua kev lom zem xwb yom. Yog li ntawd kuj thov ua tsaug rau sawv daws uas soj qab mloog thiab. Yog li ntawd thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab vam tias peb tseem yuav sib ntsib rau kev tham dab neeg neej neeg xwm txheej lawm yav tom ntej ntau ntau kawg nkaus li.